Lôn deungoe langsong ceurita bui Kuta Krueng. Lôn deungoe keudroe ngon punyueng nyoe watée lôn beuet di Kuta Krueng. Di Kuta Krueng nyan ubé na ureuëng trok tieb thon nyang glah sa, 2 buleuen mandum Abu seumeubeuet. Artinya glah tajdi. Ureuëng nyang tamong lheueh puasa dang-dang preh uroe raya jih, nyan beuet mandum lam musala. Abu seumeubeuet lheueh suboh. Langsong droe neuseumeubeuet Abu. Nyan sira neuseumeubeuet Abu neumat kitab bak jaroe neujak-jak. Ha, neujak neulingka-lingka lam musala nyang geujak ngieng soe nyang teungeut geupugoe. Neubaca kitab Safinatun Najah ataupun neubaca kitab Matan Takrib. Nyan teungoh neuseumeubeuet neupeugah lé ceurita. Nyang paleng beurkeusan lôn, trok u Mudi lôn deungoe lom ceurita nyan. Teutapi sigohlom lôn jak u Mudi, bak droe Abu langsong kamoe deungoe. Kon lôn tok, ramé-ramé. Ureuëng nyang na bak watée nyan nyang ék beuet sigoe ngon lôn. Na neuteu'oh kisah Abu geujak beuet, bék hireuen geutanyoe uroe nyoe. Nyan Abu neujak beuet dari Kuta Krueng u Samalanga, jak rot blang. Na jalan-jalan bak teungoh blang antara Kuta Krueng deungon Mideuen Jok, ha, nyan rot blang nyan jak, rot blang paya nyan. Neupeugah lé Abu, ha, walaupun neupeugah nyan seudeh. Meuri Abu watée neupeugah nyan weueh aneuk, watée neuingat keu ceurita jameun. Teutapi, óh watée dudoe ka lucu. Neupeugah lé Abu, uroe Hameh neulakée idin bak Abon di Samalanga, woe u gampông jak cok breueh, kareuna ka trok sibuleuen. Woe uroe Hameh. Breueh neupeugah lé Abu, sibuleuen dua rée. Neuci bayang kiban geupajoh, kiban neupajoh bu, breueh nyang na sibuleuen dua rée geubi. Le that neujok breueh i rumoh untuk sibuleuen dua rée. Abu neumagun sidroe neuh. Ha, nyan bak magun ngon kayée. Na kanot beu, pakat takon kuah hana beulangong. Mang kiban sit pajoh bu, kiban sit pajoh eungkôt, hana eungkôt. Neupeugah lé Abu nyang eungkôt uriek. Nyan teuwoe jak cok breueh u rumoh, neujok breueh, jak neuwoe uroe Hameh. Malam Jumat ujeuen raya that, payah lingkeue lueng, tutue ateueh lueng nyan, tutue bak trieng. Watée neuwoe Abu hana ié raya, watée neuwoe u gampông hana ié raya. Ka keuneuk jak ateueh tutue nyang biasa sampoe trok keudeh u gampông. Trok u Kuta Krueng, malam itôh ujeuen malam Jumat nyan meulimpah raya ujeuen, sampoe banjir lam blang. Lheueh Jumat, lheueh seumayang Jumat, Abu neulakée idin bak ayah neuh, Abu i Kuta, neulakée idin bak ayah balek u Samalanga. Balek lheueh Jumat, neubi breueh dua rée. Cok breueh dua rée rumoh, geubi u dua boh. Uriek. Ha, cok uriek dua boh, neulhat bak bahu. Ha, breueh neutijik bak jaroe, neujak bacut-bacut dari Kuta Krueng keudeh u Samalanga. Trok keunan bak teungoh blang, tutue nyang neuék baroe mantong iduek bak thot, rupanya tutue bak beungoh nyan, bak seupôt nyan ka ipeuék lé ié. Kareuna ié ka peunoh lam lueng, meugantung treuk tutue trieng nyan. Ma hana hanyut kareuna geuikat bak kayée laén. Neupike lé Abu tutue mantong bak thot. Paih neuék, meugisa tutue, rhot Abu lam lueng. Ireumpok hanyut neupeugah, kareuna ié tajam that, lueng lhok, memang lueng rayeuk, lueng bak teungoh blang. Ha, ureuëng Kuta Krueng ngon ureuëng Samalanga, ié lueng nyan cok. Ha, dari pat ilée ié nyan? Ilée ié nyan dari gampông deh, dari Batée Iliek. Ha, ka leubeh ié krueng lam krueng Batée Iliek, nyan keuh lam lueng nyan. Ureuëng Samalanga pakai ié nyan, ureuëng Ulée Glé pakai ié nyan, nyan lueng induk. Rayeuk bacut lueng. Rhot Abu lam lueng. Memang teudeungoe weueh teuk. Woe u gampông han jeuet lé, bajée ka abéh bulut. Ija krông bulut, breueh hana meureumpok lé. Kareuna ka rhot lam ié hana meureumpok lé, gadak geuwoe u gampông hana lé breueh laén ti. Man kiban cara, neuteungoh bacut-bacut, neulangue, neuteungoh watée. Neukalon u gampông, neungieng keudeh wie, até neukalon wie kareuna mata neukalon keudeh u laôt, hai ié tajam that ilée keudeh u laôt, até geukalon gampông jiôh. Jiôh bak neuwoe. Bak neuwoe nyan pih hana mungken. Geuneuk jak u dayah, breueh hana lé. Nyang na harapan u beumeureumpok bak thot. Seutôt lah. Nyan dari ateueng lueng nyan neujak aju bacut-bacut keudeh u pineung ribée, Ha, Pineue Ribée nyan gampông bak binéh laôt, di Samalanga. Neujak bacut-bacut dudoe meureumpok u ka meusawak bak pageue gob. Kareuna neukalon nyan u droeneuh ka keuh neucok u nyan jak u dayah. Seulama sibuleuen, Abu hana breueh droeneuh. Neumutang breueh gob. Nyan meuthon-thon meunan, kon meubuleuen-buleuen, kon meuuroe-uroe, meuthon-thon. Bu tagun saboh reugam. Abu neupuasa, seuring neupuasa. Kareuna péng neuh pih han seb. Ha, puasa sunat. Neutagun bu saboh reugam. Óh watée ka masak bu, cok bu puwoe u bilék. Nyang na bu, bu tok, man eungkot putra, nyang neupeugah lé Abu eungkot nyan keu boh u nyang geupajoh. Cok sikin, u nyang ka lheueh neuphok, cok sikin sie u. Nyan, u meuseuti di lagée nyoe bak brok ai, neusie. Sie meu'ét noe. Nyan, geusie meu'ét noe, cok bacut, peuduek lam pingan bu, cok u nyan keubah bak thot. Keu treuk seupôt. Ab bu, óh watée lheueh neuab bu, cok boh u, neukab, nyan keu eungkot, nyan keu kuah. Meuthon nyan. Meunan keujadian meuthon. Na saksi nyang kalon langsong, artinya nyang saboh bilék ngon Abu. Abu Majid. Abu Majid Samalanga, ureuëng Irob. Saboh bilék ngon Abu i Kuta. Aléh awai Abu Majid ngon Abu i Kuta, aléh awai Abu. Pokok jih saboh bilék dua nyan. Hana gét ingat lôn, soe leubeh awai, sang leubeh awai Abu. Leubeh awai Abu di Kuta. Teuma Abu Majid ka almarhum, Allahummaghfir lahu. Watée Abu Majid neupeugah haba di dayah geunaseuhat para santri ngon dewan guru, di antara kisah nyang neupeugah peunderitaan ureuëng jak beuet tapi geusaba dudoe meureumpok keumeunangan, kisah Abu Kuta teutap na dalam ceurita. Abu Lam Gawe lagée haba nyan cit. Abu neupula campli sampéng rumoh, sampéng bilék neupula campli sibak campli Cina. Keupeue nyan campli nyan pangkai ngon meu-udeb. Watée hana kuah, Abu nyang na campli sagai, ureuëng gasien nyan. Neubi campli keu gob, itagun kuah lé gob. Ibi kuah nyan biôk dak teuka masak. Tapi hana woe-woe gampông. Bit-bit neubeuet. Putra nyang peureulée tanyoe meungeuluh uroe nyoe, ya. Leubeh-leubeh tanyoe tapeugah droe tanyoe yatim. Lôn nyoe awai that yatim ku. Lôn yatim jameun teuh, watée lôn beuet i Mudi nyan yatim lôn. Teungoh mangat lôn beuet, lôn jeuet keu aneuk yatim. Adék-adék lôn yatim. Peutheun droe. Neudhôt lé gurée rata sagoe, kareuna lôn kupeugah hana kuat beuet lé. Peutheun hana pat peutheun. Meunyoe bit lôn peutheun di dayah, adék lôn payah woe u gampông. Teutapi kareuna di Abu neupeugah, ka beuet laju meutuwah, insya Allah na jalan keudroe. Bék kapeugah bak lôn, kapeugah bak Allah. Neukheun lé Abu sikrek, ci buka kitab Alim Muta'alim keulai, ci baca. Kiban neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an nyang neutuléh dalam kitab nyan, "Wa may yajahadu fina lanahdiyanna subulana." Ureuëng nyang tem peugét peujuangan, bela mita iéleumé agama untuk peutheun agama Allah, beurangkasoe mantong nyang beujihad fi sabilillah, "Lanahdiyanna subulana." Allah bertanggung jawab terhadap kehidupan hamba-Nya, baik di dunia dan di akhirat. Jaminan Allah. Oh, teuneuk jak. Maka bék meungeuluh-meungeuluh, hana galak teuh. Bék cengeng-cengeng tanyoe jeuet keu ureuëng. Beuet laju adoe meutuwah beubiet-biet, meunyoe taneuk peugah kisah panjang. Maka carilah ridha gurumu. Mita ridha ureuëng chik. Ma tanyoe, ayah tanyoe, seunang geutanyoe na lam dayah. Geujak intat geutanyoe walaupun deungon susah payah. Saba adoe meutuwah seulama na dalam dayah. Ilôn han ék kudong lé ya biya. Susah ku. Hai aneuk meutuwah, kateurimong susah awak kah siat sapo. Bak kapeuseunang yah ngon mak keu i rumoh. Mak tanyoe, yah tanyoe seunang tanyoe na i dayah. Ureuëng peuseunang ma ngon yah, geupeubahagia lé Allah Taala donya dan akhirat.